1777-ӧд воын Гыж Дань, Терентьев Даниил, Печора юӧн джуджыд берегӧ пуктӧма подув Кычкар сиктлы. Сійӧ кадсянь сиктын олӧмыс пуӧ и гожӧмын, и тӧлын. Со тай кодъяскӧ локтӧны, наверно, тэнад менам, тэнад алӧй дӧрӧма, менам, наверно, гудӧка. Гудӧкасьысь том зонмӧй да уна нылӧс пӧрйӧдлысьӧй, уна нылӧс пӧрйӧдлысьӧй, ӧти нылӧс любитысьӧй. Али кодыськӧ ме пола, али кодыськӧ руда, кыті колӧ ме гуляйта, кодӧс колӧ любита. Гармонистъяс овлісны? Гармонистъяс тыр, ӧтик ворсас, кунӧ-мӧд бара ворсас. Сэк мыйкӧ музыкаяс эз вӧвны, сэк гармоньӧн и ворсісны клубас, йӧктісны, гармошка вӧлі. Кодӧс нӧ гармошка. А? Кодӧс нӧ помнитан? Кодӧс помнитам, кодъяс ворсісны. Осман Михайлович на ворсіс, Пӧлань ворсіс, Домитя, Толик ворсіс клубын, гармошкаӧн ворсӧны, за гармошка вӧлі миян на. Геня ворслывліс. Менам на фото выйым гортын. Мыйкӧ Толик ворсӧ, а важ клубас нин сымыдан, колошӧн да лачӧн бабаяс йӧктӧны, параӧн, параӧн. Елена Михайловна ворсіс. Нырысин Лена нин ловъяс, а уна ворсіс. Постоянно ворсіс, концертъясас выступайтіс. Концертъясас выступайтіс. Репетируйтчас рытсӧ быд, и ворсас концертъясын, и бӧкӧ ветлылім концертын, Кипьево Няша, Ижма. Пыр ветліс, а эз вӧв штатын, а просто коркӧ 10 шайт, коркӧ 20 шайт мынтам, сідзи ветліс. Вообще сэк зарплатаяс дзоляӧсь вӧліны. Но. Гажӧдчӧмӧн да бура уджсӧ вӧчӧмӧн кычкарсаяс водзӧ сӧвмӧдӧны чужан сиктныссӧ. Гожӧмнас веськыд шӧр уличаыс кывъястӧг гӧгӧрвоӧдӧ йӧзлысь лӧсьыда овны кӧсйӧмсӧ. Общӧй туйсӧ лӧсьӧдлісны, дорожникъяс вӧліны. Значит, 90-ӧй годъясын ыджыд туйсӧ карисны, бур, мойыд. Туйыс, туйыс миян, конечно, Кычкарас бур. Ӧтик мича линия мунӧ, некутшӧм ухабъяс нинӧм усад. Сиктын эм кусӧдчан станция. Уджалӧ администрация. Уна вузасянін и пекарня. Важӧн вӧлі и совхоз, но ӧні сӧмын частнӧй овмӧс. Гожӧмнас уджалӧ маслозавод. Кычкарса выльыс ёна чӧскыд. Унджыкӧн сиктын олысьыс помавлісны Кычкарса 11-ӧд класса школа. Сэсся водзӧ и уджалӧны сиктын. Водзджык эськӧ велӧдчысьыс и велӧдысьыс унджык вӧлі. Но ӧні сӧмын 90 дорӧ морт велӧдчӧ. Том войтырыс зэв активнӧй быдмӧ. Субботникъяс вылын ставыс уджалӧны. И дерт, спорткӧд ёртасьӧны. Кычкарын эм став Изьва пасьтала нималысь сьылан коллектив «Марья Моль». Элеонора вӧлі совет ветеранъяслӧн председательын да сыа кораліс, но ме пенсияӧдзыс этша ветлі жӧ нин мыйкӧ. Но кутшӧм висьталӧны, ми сэк эг куж сьылӧ, а сэк быдлаын и пьесаясын, и мый важ клубас на участвуйтім. А сэсся мыйкӧ перерыв лои. Выль клуб открытие дырйиыс да ми да тоже нин ме участвуйті, сэсся бара топ перерыв лои. А ӧні сэсся пенсия вылас петӧм бӧрас да сэсся ӧтарӧ ветлам. Бур батькӧд, мамкӧд олӧм оз менам некор вун, ме сэки шог эг тӧдлы, эг аддзыв гажтӧм лун. Эз видлыв менӧ батьӧй, завыль эз видлы, зэв вӧлі сійӧ шань. Пыр ошкис, наоборот колӧ, менӧ мамукӧй, тэ миян роча кань. Тшӧкыда Кычкар сиктӧ и радейтіс волыны коми гижысь Владимир Александрович Попов. Гургим шыбальысь шыбальӧ ми, кытчӧдз йӧръяс эз воны. Воссис сикт, кыдз тай ру пытшкысь ді, лоис весиг и банбоклы шоныд. Пельпом сайсьым кор кывла ме борд, морос югыдӧн тырӧ. Бара быттьӧ сэк ме, тӧвйыв морт, Яков Рочевкӧд Кычкарӧ пыра. Со кутшӧм строкаяс сійӧ сиктлы сиӧ «Бара быттьӧкӧ сэк Кычкарӧ пыра» кывбурын. 207-ӧд воӧ отец Епифаний локтӧма Выль во кежлӧ Кычкарӧ. Да чуймӧма мича, серпасын кодь вӧр-ванас. 208-ӧд воын нин заводитӧма лэптыны тані кык церковь. Эштӧдны удитіс сӧмын ӧтисӧ. Церковь Михаила Архангеласӧ. Мӧдсӧ заводитіс, но кувсис. Ӧні сиктын олысьяс асьныс ньӧжйӧник водзӧ лэптӧны вичкосӧ. Пресвятая Дева, Матерь Божия, благая Богородица, не остави нас своею вечною и доброю молитвою. Вознеси над нашими главами и душами, аки голубица, светлую явленную и радость ожидания прими свою. Посредством строитам, кыдз вермам. Кольӧм во эз строитчы, а таво строитам, строитісны, таво волісны строителяс, строитчисны, но таво поводдяыс вӧлі ног. Ӧти купол кыпӧдім, сэсся куполсӧ ог мӧдӧ кыпӧдны, потому что дона деньганым абу. И просто мӧдам вот мичыс тай сэн купол улас выйым, вот лӧзнас обвитыштӧма. Сійӧ мӧдам сійӧн лэччӧдны водзӧ. И кымын купол сідзкӧ лоас? Сизим. Сизим. А мый нӧ куполъясыс значитӧны? Вот сизим купол. Быдӧн кӧ значитӧны. Ну, сійӧ мӧдыс 22 куполӧн лэччӧ, но миян лоас сизим купол. А куполыс, ну, просто ыджыд храмыс, сійӧ кизьыс код вӧлі храмыс, сэн 22 купола. 22-купольный. Вот миян староста Егор Александрович, может, миян сэн Епифаний дзоля-медӧма вӧлі. Ӧні мыйкӧ. Ӧні нӧшта колӧ миян сизим да ӧкмысӧс кыпӧдны. А сійӧ на ног кыпӧдӧ куполъяс. Но Валентин эськӧ зэв мӧдӧ, мыйкӧ рӧбӧдчис. Сійӧ старший по строительству Валентин Вокуев. Сійӧ главный мастер. Сійӧ кыдз Епифаний-кӧ рӧбитіс, но и сылӧн ставыс коли, чертёжъясыс ставыс кыдз карны. Сійӧ эськӧ мӧдӧ кыпӧдны, что чӧктіс сідз карны да. Но средство ног. Вичкоын эм и келья. Сэні кык крӧвать, пызан и пач. Позьӧ во чӧж овны, сӧмын некод на манакъясысь абу локтӧма. Эскам, мый регыд Кычкарсӧ кутас нимӧдны Преображения Господня храм. Тулыснас и арнас йӧзыс Кычкарӧдз лэбалӧны Печорасянь да Изьвасянь вертолётӧн. Став паськыд коми пармасӧ лэбыганыс аддзылӧны. Тӧвнас новлӧдлӧ автобус, зимникті. А гожӧмнас Кычкарӧ позьӧ Печора ю кузя кывтны-катны пыжӧн да катерӧн. Но менӧ сэсся Кычкарас ӧні нравитчӧ овнысӧ. А менӧ кӧн олан сэсся, ме, например, городын ог нин вермы овны. Городас, во-первых, колӧ бур кок, мед асфальт кузяыс, коркӧ тшукӧвӧя ветлан да менам сідз кокӧ сэтӧн мыдзӧ. Земля кузяыс эд кокньыджык ветлӧнысӧ. Сэсся ӧні кытчӧ нӧ нин лоӧ ведь нравитчыны. Суета. Пач ломтам, ванӧ олам. Тӧлын дым дзимлялам. Вот и олам ми сэсся. Что оласны, где родился, там и пригодился, невнымӧс рӧбиті ме сэтӧн. 35 воысь унджык рӧбиті. Кычкарас позьӧ на овны, абу на лэдзӧм. Вӧлыс, конечно, пӧшти быд хозяйствоын вӧлі, но ӧні сэтшӧм гожӧмъяснас мыйкӧ турунсӧ карны лёк кутчис лоны да мыйкӧ, дайтӧ он уже кутчис. Ми гордитчам на аслам вӧлысьнан, мыйкӧ. Олім, быдмим эстӧн да. Только это пьянство зэв ёна паськаліс да мыйкӧ. Рӧбӧтаыс абу да. Ми на вузалам, а лёк деревняас, на деревняас народыс кыдз рӧднӧй чоя бока, олам дружнӧя. А вот код мыйӧн вредитысьясыс, сійӧ зэв бӧрӧ вайӧдӧ. Волӧй Кычкарӧ. Гажӧдчыштӧй, ловрунытӧ кыпӧдыштӧй да шойччыштӧй. Йӧзыс тані шаньӧсь и сёрнияӧсь.